Ti pericolica di dentro, a cazzo non è ferma, mi butto gente andando su un minuto, giù, mettono Oh Nicola, Nicola, oh Nicola, tira il finestrino Saluta Che suini che siete Vai Manzo Che suini che suini No, ma vista a volando Fiesco regge Vai Manzo Si è bagnata Si è bagnata Ma no Ma no Ma storditi, cazzo, il vostro amico Ma Sanchile, sforzo dio No, ma vedi che ce ne siamo accorti Che giravamo dell'acqua Ma vedi che ce ne siamo accorti Vai Manzo, alla riconquista del dance perduto Ma no Ma no, è là in cima Ma ti per fortuna c'è la rosy Ma è dietro il telefono Si, certo che c'è la manocchia Ma chi è che c'è una scuola